Merhaba arkadaşlar. En çok aldığımız sorulardan biri evde kendi kendine fön nasıl çekilir sorusuydu. Ve biz de bunun üzerine çok güzel bir kampanya başlattık. Evde kendi kendine fön nasıl çekilir eğitim veriyoruz. Şimdi içeriye geçip eğitimimize başlayacağız. Arkadaşlar öncelikle böyle bir katılım sağladığınız için hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun, ayaklarınıza sağlık. En çok aldığımız sorulardan biri evde kendi kendine fön nasıl çekilir eğitimiydi. Şimdi deneme yanılma yöntemiyle arkadaşlara göstereceğiz. İnşallah alacaklar. Hadi başlayalım. İlk önce iyi bir saç kesimi olması lazım. Sonra evde yani kullanabileceğiniz şu. En az 2000, 2200, 2400 watt fön makinesi olması lazım. Çünkü saçınız tutmaz. Ben fırça kullanıyorum, eskitilmiş fırça. Yani bizim fırçalarımızın zaten çoğu eskitilmiş oluyor. Çünkü saçı daha sık ve daha dolgun bir şekilde tutmasını sağlıyor şöyle. Fön tutumunda daha çok hani, saçı kavruyor. Eskitilmiş fırça fönde her zaman için iyidir. Sonra tabii ki de iyi bir box kullanmanız lazım fönü çektikten sonra. Ben Mosso kullanıyorum, Purple kullanıyorum, Sensi'yi kullanıyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz, hiç sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar, insanlar karıştırıyor. Fönü çekiyor, spreyi sıkıyor, çıkıyor dışarı. Arkadaşlar sprey şekillendiricidir. Hani tutucudur, şekillendirici değildir. Sen şimdi spreyi sıkarsın, rüzgarda dağılır, geçer. Ama box'la onu desteklersen her zaman daha hani günü kurtarabilirsin. Daha rahat bir şekilde kullanabilirsin. Saçın hacimsizse, anladın mı? Mesela senin saçın hacimsiz mesela düz. Sen bu saça köpük kullanabilirsin, köpük kullanırsın, tamam mı? Onun üstüne fön çekebilirsin ama hacimsiz saçta köpük kesinlikle kullanabilirsin. Hacimli saçta köpük kullanmana gerek yok. Saçlardan hacimlidir, kendisi çok. Şimdi biz size göstereceğiz. Fön nasıl çekilir? Saçı yıkayacağız. Ondan sonra fönü fırçayı ellerinize vereceğiz. Siz ne görmüşsünüz, ne öğrenmişsiniz onu göreceğiz. Bakın ne oldu? Saç hacimlendi, havalandı. Bakın fırçaya, tarağa hiçbir şeye gerek yok. 2200 ya da 2400 ya da 2000 watt fön makinesiyle saç hacimlendirebiliyorum. Bakın. Bir kere bunu sallayın. Şimdi dik giderse, yani fön böyle sabit giderse sabit bir yere fön çeker. Yakar kalır ya da diker ya da yatırır ya da aşağı çıkar. Ama her zaman hacim vermek için sürekli bunu dağıtırsan her yere gitmiş olur. O da hacim verir. Birbirine destek verir. Aksiyonu kadar basit. Bakın şimdi. Yani hiçbir şeye gerekmiyor yok yani. Elinizle hacim verebilirsiniz. Yeter ki ben bunu güzel bir şekilde kullanın. Şimdi ilk altyapıyı yaptık. Saça biraz hacim verdik. Saç biraz havalandı. Doğru mu? Hepiniz görüyorsunuz. Şimdi ben bunu fırçayla beraber hangi tarafa tarayacaksam ya da hangi tarafa yatıracaksam ya da nasıl istiyorsam yıkayacağım mı, yatıracağım mı, sağa mı tarayacağım, sola mı tarayacağım, fırçayla beraber o yana fönle beraber şekillendireceğiz. Siz de bakın. Selman, sağa mı, sola mı tarıyorsun, sağa mı? Doğru tarıyorsun değil mi? Bakın.
Fırçayı şimdi ilk önce kavrama tekniği. Yani bakın böyle bir şey yok. Şimdi bunu böyle tutuyorlar. Bastıralar tutuyorlar. Böyle bir şey yok. Fırçayı kavradık. Bakın aşağıdan verdik böyle. Fırçayı her zaman döndüreceğiz arkadaşlar. Yani bu fırça böyle ne kadar dönerse o kadar daha çok hacim olur. Ama siz aynı şekilde böyle bastırırsanız saç hacim almaz, yapışır. Yani yani böyle bir hata yok. Bunu böyle bastırırsanız saç yapışır. Yani istediğiniz şekilde olmaz. Niye? Basık kalır. Ama fırçayı döndürürseniz bakın böyle hem hacimlenir hem istediğiniz şekilde alır. Yani sürekli döndüreceksiniz. Bakın ben fönü çektim. Şu an saçı bozmaya çalışıyorum. Siz de görün. Bakın günü kurtarabilir. Saç bozulmuyor. Varsın sürüp deniz herhangi bir şekilde o günü kurtarabiliriz yani. Sadece bunları yaparak, hacim vererek. Bakın çoğu arkadaşlarımın evde spreyi sıkarken ya da wax sürerken, wax'ı ne kadar süreceğinizi bir göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar, mercimek tanesi kadar, şu kadar elimize alıyoruz. Bakın wax'ın genişliğine bak, elimi çekip görsün. Bak şu kadar arkadaşlar. Yani bu kadar. Kalkıp da böyle bir şey gibi değil yani. Kaliteli wax her zaman ufak şeylerle büyük işler yapabilir. Bakın bu kadar. Bu bile çok ama neyse. Ben bunu avucuma alıyorum. Kesinlikle krem haline geliyor. Elimde yayıyorum. Sürerken de dağıtıyorum. Saçın her bir yerine eşit bir şekilde. Bakın dağılıyor. Hani sürmekten korkmayın. Ha saçım bozulacak mı? Fön çektim, şekli kayacak. Korkmayın. Siz ona fön çektiyseniz, o sıcaklığı aldıysa o fön kesinlikle gün boyu bozulmaz yani. Sadece su değmediği takdirde. Ama su değerse bizim yükümüz kalmıyor. Bakın saça karıştırdım wax'ı. Şu an wax sürüldüğü belli mi? Belli değil. Çünkü bizim wax'ımız mat wax. Ne işe yarıyor mat wax? Kendi şeklinde oluyor. Yani mat bir şekilde, doğal bir şekilde görünmesi sağlıyor. Ama ıslak wax böyle değil. Hem ıslatıyor hem wax sürüldüğü belli oluyor. Yani biz size mat wax'ı tercih ediyoruz. Siz ıslak wax kullanabilirsiniz, sorun yok yani. Hemen spreyi nasıl sıkılacağını gösteriyorum size. Burası çok önemli. Bakın arkadaşlar, bu kullandığımız wax mat wax. Tekrardan söylüyorum. Kullandığımız wax mat wax. Ben bunu sinek ilacı gibi gelir böyle sıkarsam bakın ne oldu? Islandı. Mat wax'ın bir önemi kaldı mı? Kalmadı. Çöpe gitti. Onun için ne yapmalıyım? Mat wax'ın değerini kaybetmemesi için, yani kullanıcı özelliğini kaybetmemesi için ne yapmalıyım? Uzaktan sıkmalıyım. Bir kol mesafesinde. Sinek ilacı gibi böyle değil. Böyle bir şey yok. Hem spreyiniz boşa gider hem siz boğulursunuz yani. Bakın bu. Alıyorum sıkacağım yere. Tuttum elimi. Getirdim bıraktım. Alıyorum. Nereye sıkacağım? Bakın bir kol uzaklığı. Bir kol mesafesi. Sıktım bıraktım. Sıktım bıraktım. Hani nereye sıkacağınızı sinek ilacı gibi değil. Böyle bir şey yok. Nereye sıkacaksınız? Şuraya mı? Sıktım bıraktım. Pıst pıst. Hem spreyini size daha çok uzun süre kullanırsınız. Hem tutturacağınız yere tutturursunuz, saçlarınız ıslanmaz. Bakın yakından sıktım. Kepe çevir. Bak ne oldu? Su oldu. Kepeği çevirdi. Bakın arkadaş çevirin. Ama uzaktan sıktığım yerler belli mi sprey sıkıldı? Değil. Gördünüz mü arkadaşlar? Yakından sıkılan sprey böyle oluyor. Uzaktan sıkmanız lazım. Selman kardeşim bugün gün boyunca artık bu saçlarıyla her yere gidebilir. Yani günü kurtarabilir. Bizim amacımız fön nedir? Günü kurtarmak. Yani akşam yıkayacaksın çünkü. Wax'la spreyle kesinlikle yatmayın, saçlarınız kırılır ve dökülür. Şimdi arkadaşlar saçlarını yaptıktan sonra deneme yanılma yöntemiyle ben sizin ne öğrendiğinizi göreceğim. Spreyi ve fırçayı, wax'ı, fön makinesini eline vereceğim. Ve siz yapacağınız ben sizi seyredeceğim. Tamam mı gençler?
şekilde başladık. Çok güzel bir şekilde bitirdik. Katılan arkadaşlara çok teşekkür ederim. İnşallah bir şeyler öğrenmişlerdir. Bir dahaki eğitime takipte kalın arkadaşlar.